Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Halo guys, kembali lagi di channelnya Raden Official. Kami akan mengunjungi sebuah tempat wisata yang terletak di sebuah bukit kaki Kecamatan Pandarincang yang mungkin sekitar 70 km dari pusat pemerintahan kota Serang ini. Terpaksa kami diberhentikan di sini. Untuk tiket masuknya sendiri di sini masih lumayan terjangkau. Saat menuju lokasi, kami tak ketinggalan meluangkan waktu untuk melihat pemandangan dari ketinggian 1000 kaki dari permukaan laut. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Untuk lokasinya masih sangat alami dan akses jalannya sendiri masih bisa dijangkau dengan sepeda motor dan tak jauh dari pemukiman warga setempat. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Oke guys, terima kasih untuk yang sudah menonton video ini. Kami sarankan untuk like dan subscribe dan aktifkan langsung notifikasinya agar tidak ketinggalan video selanjutnya dari kami. Terima kasih.